Wo, hello, welcome back to another video. Tuni in horror film Nocebo kiti movie nomtah khat explain bol kit tau hite. Christine kiti kum 40 ho tobang hitan tin, nupi khat aumin, ama hi fashion designer ahi. Alhangpi a ama hin chapang lang ho hi von hoi tahtah sem jin, chapang lang ho von hi design abol ji. Nikhat hi ama collection ho fashion show abol ni uvin, phone call hungin ama jong office a chun aga lhailut jel in phone chu apick e. Phone a ahin seinauva chun, in mei in akahna chun mi khat hi mei in akatha in athilong chu akaidoh uve tin ahin seipeh uvin ahile ama jong chu athip chet jenge. Hiche jou jou chun amasang langa chun uicha tijat umtah khat hi ahung e. Hiche uicha chunga chun sahit adim jengin, chule amit jong chu alaivom aumpon, tijat aum lheh jenge. Hiche uicha chu Christine masanga chun ahung dingin, Christine chu ave jang pet jenge. Hiche fashion show umna mun chu floor 24 chan ahin, hitia uicha ahung tou ding chu ginchat umlou hel ahi. Hitichun hiche uicha chu ol ol in Christine lang chu ajon in anai phei in ahi. Christine jong akicha behseh in mi kol ding tin ahile, akol got pettah chun uicha chu ahung ding den in, uicha chu ahung kithing in ahile, sahit tamtah chu ahin thingdoh e. Hiche athi chunga pat a sahit tamtah ahin thingdoh ho chu aleng jal jengin, chule Christine chunga jong chun sahit khat chu achu in, hiche sahit chun Christine angong bul tah chu apehpeh e. Christine jong akicha behseh in tol a chun alhu den jengin akidal jengin ahi. Ahinlah chomlou kah chun uicha chu hoilang gei tam amu kit tapon ahi. Hitichun lhaget jou lang chu ahung kivetsah in Christine chu adammo lheh jengin a imut teng jongle hin oxygen akito jin a imu ji. Ama dammo hi ajat chom beh jengin imu jong a imu thei ji pon, chule thil jong amelchih sot thei poi. Ajipa Felix chun ajo chan in Christine chu aboipi jin ahi. Christine jong achimval behseh jeh chun sun tengle hin natong in ache jin, chule akah kah tengle hin achanu jong chu akichippi jin, phat aman khompi jin ahi. Nikhat hi Christine jong achanga in a aum pettah hin kot ahung kikiuvin, ama jong agache jel in agahong tan ahile, pam langa chun numei khat aumin, hiche nu chu Diana kiti. Diana hi Filipino ho ahin, Christine koma chun hilai muna hi housemate dinga eihung kikou ahi tin asei in ahile, Christine chun akou lam chu ageldoh kit pon ahi. Chuin Christine chun akou lut in insung ho chu avetpi lele in, chule aumna ding room jong chu asemtoh lhon in, asutheng lhon in, pon ho chu apha lhon e. Christine apotdoh doh chun Diana chun a suitcase chu ahongin thil tamtah anei in ahi, chule lim khat jong chu aladoh in ave in ahi. Hiche lim chu achanu lim ahi. Hitia achanu lim ve a a imut pettah chun achanu pen nikho ho chu ageldoh in ahi. Alangkhat a Christine jong akijam pettah chun alungmit tobang atah tobang chun achanu pen nikho mama chu ana geldoh kit in ahi. Chomkhat jouvin Diana chun sahit chu ahin mun, sahit chu ala in mi khat boma ahengin a suitcase a chun akikoi e. Chuin ama jong ahung kumsuh in ahile, pam langa chun Felix toh achanu Bob jong chu ahung lhung chen lhon e. Diana in jong Felix toh achanu Bob koma chun, kei hi hilai muna hi housemate a hung kahi tin, ama chang kiphonna chu anei in ahi. Ahinlah Felix toh Bob vang chu akipah lhon pon ahi. Diana chun Christine koma nilhah bu hon tange atin ahile, Christine jong chu anom in ahi. Diana chun mei kitina a kon chun vutvai ho chu ala in newspaper khat a chun akichun tup chen e. Hiche pettah chun Felix toh ajinu Christine akinel chu aja in, chuphat chun ama jong aganai phei in hoitah in angai e. Felix chu ajinu chunga chun alunghang in, ipi dinga kei hetlouva housemate nakikoi ham atin ahi. Chuin ajinu Christine chun, ipi ipi le hapta khat tobang ve hitin, hijeh a chu akisuh louva ahile, nodoh paipai taite kiti lhon e. Hitia Felix toh ajinu room sunga guhthima akihouna chu Diana in jong ana jasoh kei tai. Anilhah in Diana chun me tuitah, sa me tuitah ahon in, chule me lah a chun ipi ham khat hi alhah in ahi. Hitia Diana in me lah a thil khat alhah pettah chun insunga vacha kivah jong chu apengpeng jengin ahi. Vacha jong chun Diana hin me lah a thil khat alhah e ti chu ahin tin apengpeng jengin ahi. Chuin Diana jong alunghang behseh in vacha chu avetsah le vacha jong chu athip paipai e. Hitichun anilhah chun an chu ahin ne tauvin, Diana chun adudu ham, adulou du ham ti chu agelgel jengin ahi. Ahinlah vangphatpi chun a inkochau chun amehon chu adusoh kei uve. Chomkhat jouvin Christine chun glass a ju chu don dinga agalah le akhut chu ahung kithing pan tan achat thei tapon, tol a chun alhu den in, hitichun akang den jenge. Chuphat chun Diana jong alhai jel in, Christine chu tol a chun alupsah in, ajal le, ajal le le tan ahile, Diana jong chu ahung nuinui in, chule akhut ho chu ahung dam kit tan, normal hung hi kit tan, chule akhut ho chu adam hel jeng tan ahi. Felix in jong Diana in hitobanga mi ajen thei chu ahet phat chun, a in a natong dinga chun ahin dei cheh cheh kit tai. Hitichun jan in mi jouse a imut nungin, Diana chu Christine anatohna ji room a chun agalut e. Diana chun avon khuina ho, machine ho chu ave le le in, chule newspaper banga kitah a, Christine toh Filipino chapang numei khat akilahna jong chu amu in ahi. Hichu amu mu chun ama jong achanu chu ageldoh e. Dinah chanu hi ana thi ahitai. Hiche chu ijou lang tengle ajeh in hetsoh kei diu ahi. Hiche jou jou chun ama jong imu dingin ache in, kotbul pam langa chun vut ana lah ho chu newspaper chun aphah in akoi in ahi. Hiche jou jou chet chun numei chapang khat in, "Ka umpi nai," tin ama chu ahin houpi in ahi. Ajing jingkah in achanu Bob jong chu housemate nu room a chun agache in ahile, pam langa vut kikoi chu amu e. Chule hiche vut chunga chun chapang keng nung ana um in tijat aum lheh jenge. Chuin Dinah ahung kithouvin vut ho chu akilah doh kit in breakfast asem in, khat teni room a chun agathah lut thon ahile, Christine chu akipah lheh jenge. Ahinlah hilanga breakfast hin damji thei in tin aseipeh in ahi. Chuin adalhah kon chun Dinah in jong room sung ho chu hoitah in avesoh kei in adalhah e. Hitichun school ache diu kon hin Christine toh achanu jong chu gari sunga chun akihou lhon e. Achanun jong Dinah kotbula vut chunga keng nung um chu asei in ahile, hiche pettah chun Dinah chu gari sunga chun ahung lut in ahung tou ve. Hiche jeh chun achanu chun asei chai man tapon ahi. Christine chun Dinah jong chu achanu school a gathah dinga chu lampi hetna dinga chu akou ahi. Hitichun school a chun ahung che tauvin ahile, vangsetpi chun lamkah a chun Christine chu ahung dammo kit tan, memory loss ahin nei kit in ahi. Hiche jeh chun school lampi jong chu ahe tapon, apotdoh in Google a chun map ho chu ave lele e. Aha dammo val jeh chun phone jong chu duhtah in atype thei pon, akhut chu akithing thing jenge. Dinah in jong aumchan chu ave in, jan dam thei ahi tin, thoi ding atin ahile, Christine chun hiche ho chu katahsan poi tin asei in ahi. Ajo jo dan Christine jong chu ahung nom in, ipi ipi le try phot phot te kiti lhon e. Hiche jou chun amani in lang hung kile le lhon chun, Dinah chun thoi ding ahin tin, a room chu khuthet in ipi ipi ati tam, khuthet jengin ahi. Chule hai jong chun ipi ipi ham ahal khom lele in, Christine chu ahin thoi tan ahi. Ahung kithoi chai chai lhon chun Christine jong a-oldom tan, chuphat chun Dinah koma, "Iti tile hitia hi mi jen ji, mi thoi ji nahet ham?" tin adong e. Dinah in jong hitobang ahin bol theina ajeh ho chu ahin sei tai. Dinah neo lai chun jan khat hi guju noi a hin tehse khat hi a-in uva hin ahung e. Hiche nu chu amin Uma akiti. Hiche tehsepi hi doi nei, themgao tobang bang ahi. Hiche tehsepi athi thi chun akam sunga kon chun vacha khat ahung doh in, chule hiche vacha chu chapangnu Dinah kam sunga chun alut pai pai kit in ahi. Hiche tehsepi bol theina jouse chu Dinah chunga chu kichon lut ahi. Hiche a kipat chun Dinah jong chapang cha ahi vang chun, gamla thil um jouse chu amanchah ji dan ahe in, lou a pansah thei apansah in, hiti chun mi chu ahin jen pan tan ahi. Ama hin apet pet in mi tamtah jong ajen dam jin ahi. Konkhat hin thil avop ahi tin jong ana sei uve. Hitia Dinah in athusim asei chu Christine chun atahsan thei pon ahi. Chuin Dinah chun, "Kathusim chu tahsan angai poi, ahinla kajen ho chu tahsan in," tin asei. Ajingin Christine chun Dinah koma athilto ho chule anatna ho symptom tamtah chu alist in ahin jih in, Dinah chu ape in ahi. Christine hin alungmin in ajat jat amu jeh in chule kah kah le kho jong aja ji pon ahi. Hitia aum tengle chun doctor ho akivetsah tengle a symptom ho hi khatcha aum kit ji pon adamsel jing ji. Chuin Christine chun Dinah koma, "Kanatna ho hi nangin neijan thengpeh thei dem?" atin ahile khatnu jong chu anom e. Hitichun Dinah chun ahin jen tan, ajat jat abol in asam ho po chu agouvin, chule ipi ipi ham chu adonsah in treatment chu ahin pan kit in athoi kit tan ahi. Ahinla hiche chunga hin Christine vang chu a-oldom pon akhoh cheh cheh jenge. Hiche phat chun aman jong alou ho chu, alou neh ngai ngai ho chu neh kit atin, alou chu agaven ahile ana um kit tapoi. Chuin Christine in jong Dinah chu alou ho chu adong tan ahile, Dinah chun, "Nangma ma in paimang inta, nei paimang sah lou ham?" tin asei in ahi. Chomkhat jou hin Christine jong a room a aum pettah chun, anatohna ji room a chun chapang kagin ajan ahi. Christine jong ave dingin a room a chun agalut tan ahile, muntin chu mei adim jengin a room sung chu akai jenge. Chuphat chun ama jong apengin ajipa chu akouvin ahi. Hiche pettah chun ajipa chu ahungin ahinla, room jouse chu ale kikhel kit in imacha ati kit poi. Felix jong Dinah koma chun agache in, Christine chunga hin imacha bol tahen tin agasei in ahi. Ahinla Dinah chun, "Asunga thilha kanodoh pi got a kakithopi got ahipouve. Tua hi kanodoh ahile, akumkho ding ahitai," tin asei in ahi. Ahin Felix chun atahsan pon, "Kajinu nang kichepna ding ahipoi," tin ahin dalhan ahile, ahung potdoh doh chun, vacha khat ahung lengin Felix chu attack abol in ahi. Hiche vacha chu aleng lele in, banga chun akitat matdoh in athi paipai in ahi. Chule hiche vacha chu amaho vah mama chu ana hi. Felix in jong hiche vacha chu iti abom a pat a hung doh ham ti chu adatmo lheh jenge. Ajing jingkah in achanu Bob chun vacha chu avui in lhasetah in aum in ahi. Hiche pettah chun Dinah chun advantage agala in achanu Bob chu agahoupi e. Dinah chun Felix chu ahe asei in achanu koma chun, "Hiche vacha hi napan atha mama hi. Tukal napa ho tahsan ji tahen, kei nei tahsan in," tin chapangnu chu alhem in ahi. Hichea kipat chun Bob chun Dinah chu ahin kichepi in chule ahin ngamsun cheh cheh jenge. Christy jong ol ol in ahung ol dom in, chuphat chun a office a chun aga che jin ahi. Alangkhat a Dinah chun chapangnu chu school a chun aga thah jin, aga la jin, amani kikah jong chun kilungsetna chu apun be cheh cheh jenge. Nikhat hi Dinah chun chapangnu chu aga vapi in ahile, aman jong achanu ni vapina ji ho chu ageldoh in alung ahel lheh jenge. Alangkhat a Felix jong achanga um pettah chun Dinah room a chun aga lut in thil ho chu ave lele in ahile, lupna noi chun bag khat amu in, hichu aga hong in ahile, ajinu in lou ana hol mo sese jong chu ana um soh kei e. Ajinu hung lhun lhun chun Felix in jong ajinu koma chun aseidoh tan ahile, ajinu jong chu alunghang behseh in apet pet in Dinah chu akou lhon in, hilai kona potdoh dingin asei lhon tan ahi. Dinah in jong imacha seitam talouvin thipchet in akigong in apot ho chu akigon in apotdoh tan ahi. Dinah chun apotdoh masang chun a suitcase a kon chun sahit ana koi chu aladoh in ventilation ko khat a chun akoi in ahi. Chule chapangnu Bob jong chu hoitah in akimupi in, akihoupi in, athumop in hilai in chu adalha tan ahi. Hitichun jana lungmong sela imut pettah u chun Christine chu ahung kipan kit tan, alungmit a chun sahit lentah khat ahung kaldoh in, ajipa mai chu achop in avaset jenge. Ajing jingkah in chapangnu chun anu koma, nalou gumang chu kapa imu ve tin aseitan, ajo jouvin ahe in ahi. Hiche chu Dinah chun anupa hona akitomona dinga sagu ahin sen ahi. Sagu mantam lheh jongle akikah hona sagu ahin senna chu alolhing sel in, Christine jong chu ahung lunghang tan, ajipa chunga chun akitom jah jah tan ahi. Felix chun ipi asei vang chun atahsan mong mong poi, Christine chun Dinah toh achanu bou chu atahsan in Felix chu amuda leuve. Hiche jan chun Felix jong kalbi a chun ahung kaltou kit in ahile, vacha khat chu ahung leng kit in Felix chu attack abol in ahi. Felix chun anom mong mong poi, ajo jonan ama chu kalbi a chun ahung kitang lha in, akisukha in hospital a chun apo tauve. Ajinga kipat chun Christine jong anatna chu aol ol in ahung kipan kit tan, chule sahit in angong bul apenna jong chu ahung len cheh, ahung len cheh cheh jenge. Hitichun nikhat hi chapang ho fashion show a chun aga jao kit tan ahile, nom asa lheh jengin ahinla chomkhat jouvin anatna chu ahung kipan kit tai. Avet jouse chu amai a hin sahit apah jengin loh soso um jenge. Ama jong akicha behseh in tol a chun amo lhuh den in apeng tan ahile, atahtah chun imacha ana tipoi, chuphat chun miho chun adatmo thei lheh jeng uve. Hitia aum jeh chun manager pan jong in a kichol tan, nadam tokah in in a um tan tin ahin seipeh in chuti ahin pe tai. Christine jong akigel gel le alung aneo tul tul jengin, chule adammona chu akhoh cheh cheh in achanu jong chu ahaimil tan ahi. Achanu hung hung chun aman jong mi chom dan in angaito in asendoh tho jenge. Chuin doorbell ahung gingin Bob in jong aga ven ahile, Dinah ana hitan ahi. Chuphat chun ama jong akipah behseh in anu koma chun ahin pui in ahi. Chule Christine jong chun Dinah mumu chun akipah lheh jenge. Chuin Christine chun Dinah koma nei jandam teitei in tin atao tho jeng tan ahile, khatnu jong chu ahung nom tai. Hitichun Dinah chun Christine chu ahin jan pan kit in vut ho ahin nehsah in ahi. Hiche pettah chun flashback Dinah toh achanu umchan ho chu ahung kivetsah e. Nikhat hi Dinah hin achanu jong chu anatohna chun ahin pui in ahi. Dinah hin von khuina ana atoh ji ahi, chule hiche von khuina chu koima dang ahipoi, Christine a mama ahi. Hiche nikho mama chun Christine jong inspection a chun ahung in ahi. Natong ho chu aven ahile aset thei lheh jengin, hijeh chun manager pa koma natong ho hi gangjel jel in bolsah in nang hin tin asei e. Chule natong ho hin imacha akiguhdoh thei lou diuvin kot kam den jin tin jong asei e. Chomkhat jouvin Christine chun Dinah chanu chu ahin mu in, chuphat chun von khat a chun aga te in lim akilahpi in ahi. Hiche chu newspaper a ana um ta chun thakhat chet ahi. Hitichun nikhat hi anatohnauva hin Dinah hin manager pa koma hin phalna kithum in pam langa chun aga potdoh in ahi. Chule achanu chu insunga chun adalha den paipai e. Vangsetpi in Dinah apotdoh doh chun hiche hall sunga chun electric short circuit ahung che in von ho chu ahin kapan in a building sung chu abonchan ahin kapan tai. Kot akam jeh u chun asunga um sese chu khatcha ahung jamdoh thei pouvin ahi. Dinah in jong pam langa kon chun thilsoh ahet het chun achanu um chu ahin geldoh in chule achanu chu akalih tha paipai tai. Hijeh a hi lainat tah a um a phat khat tengle phu kalah ding tia hi ana kigong gong jeng ahi. Chule apatna langa uicha sahit hin polut jong chu ama mama ahi. Hitichun present scene hung kivetsah in Dinah chun Christine chu von akhuisah in asugenthei in ahi. Dinah chun lunghang tah in Christine koma chun, kachanu thi chu nang jeh ahi tin angoh in ahoulim in, hitichun genthei tah in alha in von akhuisah sah jenge. Ajo jonan Christine in jong alal behseh tan thisan gei chun ahin lohdoh tai. Chule akom avel a chun mei ahung kong in, chule Dinah chanu mei kah mo jong chu ahin mu in ahi. Christine jong akicha behseh in apeng jengin ahinlah akithopi ding aumpon, mei in akalih paipai tai. Dinah chun Christine atha jou jou chun achanu Bob chu ahung kimupin, phaten availhah in, ama jong akaldoh in, inchung lang chun akaldoh in, in a kon chun ahung kichom lha in, tol a chun mahdan a chu in athi tan ahi. Dinah athi thi chun akamsunga kon chun vacha chu ahung doh kit in, hiche vacha chu Bob kamsunga chun alut in ahi. Dinah boltheina jouse le power jouse chu Bob sunga chu kichonlut ahitai. Hitichun Felix jong room a chun agalut tan ahile, ajinu mei in akah a, thilong vom hen hun chu agamu in, hitichun a film chu ahung kichai paipai tan ahi. Vo, hello, abonchan nahin ngai chun kipa thu kahin seiyin, lungset tah in like, share, subscribe nabol jing dingin kahin temin, aban video a kimu kit kah diuvin ana damsel cheh tauvin.